Nah, itu. Jadi, ibu-ibu, kok ka babadak taba-taba, kok ka digacuik baju tu jo parfum, suami ka pulang karajo. Ka pulang karajo nyo 15 minik lai, ibu lah mandi. Gigi nan balado tu digosok. Katiak nan busuak tu diagiah Rexona, tu baju disuntik jo, dijanjang se suami baru lah itu je. Ndeh, harum na istri den. Ndak ka nyo tinggaan ibu tu. Jolong tibo di rumah, alun nyo bukak sapatu lai, ibu nyo cium sakali. Iko suak ka pai ka surau, ka pai baralek, barancak am baju. Bataba am badak. Iya kan? Kemudian suami ka pulang, baun-baun kambiang, bapaluah, katiak busuak, gigi balado. Ah, siap-siaplah nyo pindah ka nan lain. Jadi, menghias diri ini sebaiknya untuk menyenangkan hati suami. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecamatan Luhak Bukik Gombak Situak, nagari banamo Bungo. Ha? Mungo, ya? Untuang sajo ndak Muno. Tapi ambo ulang baliak. Bukik Gombak Situak, rancak latak nagari Mungo. Mari kito beribadah banyak-banyak, insya Allah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sayyidul jinni wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala, wa yakhsyauna rabbahum, wa yakhafuna su'al hisab." Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wa aqamus salah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Ulaika lahum uqbad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Nah, sia nan tahu surek a nan ambo baco tu? Ndak sato Buya basunguik ameh doh. Sabab baliau tu kaum muslimin sakolah di SKIK, Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran. Ha, sia nan tahu surek a tu? Lah salamo ko iduik ndak tahu, cik. Ambo salah ngecekan. Tapi ado jaweknyo nan mudah, ibu-ibu, dek aniang sajo. Surek Quran, Ustaz. Ha. Itulah lapeh utang. Ndak ada surat lain berbahasa itu. Ya kan? Tapi kalau ditepatkan, surat nomor 13, namanya Ar-Ra'd. Alif tasadiak ka ra, ra, kemudian ain, dal, Ar-Ra'd. Kalau dibaca, dihidupkan di belakangnya, Ar-Ra'du. Bahasa kitanya petir. Bahaso Minangnyo patuih. Iya kan? Dan itu di Minang lah jadi pantun. Di Al-Quran nama surat ini. Apa pantunnyo? Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, walaupun 700 dicari ubek, kalau alun batamu pacar ati alun sanang. Ha, tu. Tu arati. Lah lamo jadi pantun di urang awak. Itu anak-anak muda yang erat berpacaran. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Kami bari maaf, ya. Partamo, Datuak Pangeran agiah maaf. Ambo baitu lo. Dan tadi Pak Pangurus buya kito juo. Sabab tigo kami tu lah mulai baburuak sangko tadi. Jadi rancak awak saba. Kalau ndak saba, yo capek badoso. Datuak Pangeran ka naiak janjang tadi, langang urang buya. Ha. Iya kan? Ayo, cek. Kode. Sudah tu buya, iya kan? Koko lah diagiah tahu sapakan nan lalu mah buya. Siko urang banyak ka sawah, cek. Alunnyo datang sampai kini dah, cek. Ambo komentari, biaso sajo tu nyo buya, cek. Sabab di kampuang, kini banyak musajik ko rami di kota. Ha, rancak jan badoso bakapanjangan kami, kami minta maaf sajo. Kironyo ibu-ibu ko datang samo jo urang naiak oto Sarah dari Padang ka Payakumbuah. Akhianyo panuah jo oto ko. Ado nan naiak di terminal di Ulak Karang, ado naiak di Lubuak Buayo, ado nan naiak di Lubuak Aluang, ado nan naiak di Sicin. Tapi alhamdulillah, dek banyak kato sambutan, urang nan datang talambek pun bisa mandanga wirid, karano ustad nan ka manyalasaian kecek pado ari kini. Tapi kalau ambo ulang kecek wali nagari tadi, ndak jadi ambo ngaji doh. Karano lah diborong dek urang kasadonyo. Wali nagari nan ngecek tu tadi. Lah nyo borong dek pangurus musajik. Akhirnyo ambo lo lai. Lah nyo borong dek urang nomor tigo ko, turun se ambo lai. Ni, Bapak. Lanjut. Nah, kito ndak mangaji siang ko doh. Ibu-ibu kan lah acok basobok jo ambo, yo. Tapi di layar HP. Kalau ndak di layar HP, ndak ka mungkin, sabab ambo tingga jauah. Sabalun masuak HP, ka desa-desa ko ndak ado diundang. Ka Payakumbuah labuah basilang. Tu musajik muslimin di dalam pasa. Ha, kan di pasa tu. Itu tahun 80 lah ka sinan ambo mah. Tahun 80-an, 87, sampai tahun 90-an. Tapi kalau nan ka desa-desa ko, sajak masuak HP tu, itulah sampai ka Mahek, tigo kali bacakak jo harimau baru sampai sinan. Sudah tu Sialang, sudah tu Galuguah, Muaro Peti. Nah, jalan sajo ndak rancak ka sinan. Tapi karena mereka melihat saya di HP, berkeinginan mereka datang saya ke sana. Alhamdulillah, goreng ayam restoran Sinjai, rancak Jambatan Suramadu, karano jadwal lai sasuai, satiok urang nan maundang lai batamu. Tamasuak kini. Ha. Baa mangko bisa ambo datang ka Nurul Yakin? Acaranyo siang. Kalau malam lah ado nan dahulu, ndak bisa. Ha. Jadi ko namonyo buah salek. Di ambo ndak baa doh, kan batambah jo balanjo ambo. Ibu dan bapak-bapak, ya. Iya kan? Wah, Datuak tu. Iya kan? Ibu yang saya hormati, Bapak pengurus seluruh masjid yang ada di Nagari Bungo. Pasti kito bakumpua banyak musajik jo musala awak ko di tampek tingga awak, ya kan? Nyo ka tangahnyo galeh kosong lai lah abih tadi tu. Kok ka tangah ambiak ciek lai. Ah, sakali ko nan basobok ambo ciek ko. Kan? Memang ambo nan maminum tadi, baitu. Teh talua ko kalau dingin anyianyo. Jadi angek-angek tu diminum dan ambo basamangaik dinyo mangaji. Karano lah dapek doping. Ya. Teh talua, urang lah sagaek ambo ko, Bu, kalau ndak ado gizi lah layua ko mah. Iyo, 71 tahun. Tapi masih ganteng kan? Ha, bapak nanya. Karano gizi cukuik. Sudah ko kecek Datuak, alun jadi mau ngaji lai doh. Buya, ya, nyo baya mah. Ya, beko sudah mangaji, awak makan gulai itiak ijau ya. Ah, tambah jo gizi ciek lai tu. Iya kan? Lain ndak kolesterol tu, Ustaz? Teh talua tambah gulo, tambah tehnyo pakek, beko makan gulai itiak lo. Kalau pereh ndak ado kolesterol ciek je. Nyo nan kolesterol tu awak mambayia. Tu kolesterol adonyo. Tapi kalau dibayia urang, tintiang sajolah. Jan babaso-baso. Yalah. Jadi, curito awak sudah salat zuhur ko, ari lah lewat jam 2, ko sudah asar, ado lo acara kami. Kito ringkas sajo. Ambo manangkok tadi, walaupun baliau indak mangecekan, ya kan, pambangunan kubah itu masih ado kas 10 juta, utang 15 juta. Tu 5 juta lai nan ka di, tu tatangkok di utak ambo tadi tu, walaupun umua ambo lah 71. Sabananyo samo jo awak takantuik kecek liau tu. Nan ditembak lantai, nan kanai iduang. Iyo apo ndak? Kini sabalun ambo taruih mangaji, jalankan infak lai supayo dapek pitih 5 juta tu, agar utang ko bayia utang salalu. Ha, jalanan kotak. Padia se kotak tu bajalan, nan awak isi sajo. Iko namonyo infak. Kalau infak ko beda jo sadakah. Sadakah, ibu-ibu lah banyak basadakah ka ambo sajak ambo naiak tadi. Sadakah apo? Galak. Sia nan tersenyum melihat wajah saudaranyo, itu sadakah. Tapi itu kotak tu namonyo infak. Jan galak se ka kotak tu isi. Ya kan? Kalau galak se, ndak baisinyo. Nah, di kotak tu asa lalu ko isi di. Ado lah nan pura-pura lalok, lalu kotak di mukonyo itu se. Alah talampau kotak ko nyo jago lah. Jan. Jadi jujur saja kita isi kotak infak itu, itulah dari pengumuman beliau menyampaikan, memang kita lihat masjid kita ini dalam pembangunan. Kalau beliau baco sadonyo, Pak, ambo raso 200 juta lai pitih alun sadang. Karano tampek baruduak alun rancak, alun permanen. Nah, tapi kito ansua-ansua untuak mambayia utang kubah ko se dulu. Mudah-mudahan rasaki apak indak pahalo sajo doh, Pak, Bu. Rasaki apak, Ibu, batambah murah andaknyo. Nan batani, a nan nyo tanam tu labek buahnyo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Bungonyo labek. Bungonyo labek putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Mudah-mudahan hasil tani apak maha tajua. Nah, karano di Kabupaten Limo Puluah Kota ko ambo caliak, sajak dari ambo masuak di Lampasi, taruih ka Kubang, kemudian ka Mungka sampai ka Kecamatan Guguak, taruih ka Kecamatan Bukik Barisan. Itu ambo liek banyak rumah-rumah panjang, kironyo nan dipaliaro ayam. Ada ayam petelur, ada ayam nan ka badabiah mungkin. Namonyo ayam. Ambo doakan ayam ko bakambang biak. Taluanyo batambah banyak, aragonyo tambah maha. Ya kan? Bab itu, ambo jo urang rumah ambo baitu dulu. Da, maha na talua jo lado da. Bialah, buliah baruntuang lah urang bataranak. Buliah baruntuang lah urang batani. Dek Uda ka lai dapek pitih pambali lado tu mah, pambali talua. Ha. Ya kan? Jadi awak ko kabanyakan nan ka lamak di awak se iduik ko. Kalau ka mambali nak murah, manjua nak maha. Ah, itulah nan nyo buek dek Allah. Ya kan? Kalau kito lai bapitih, pai kito ka Pasa Ibu atau pasa-pasa kecamatan di nagari awak ko. Nyo kecekan dek urang, ado urang tu, nyo angkek sayua tu agak ampek kabek, ya kan? Ah, dicaliak model pakaiannyo, dicaliak bantuaknyo. Nah, orang ini nampaknya orang nan ka mancari labo saketek dari sayuanyo tu. Nah, ibu-ibu nan balaki pagawai, nan banyak pitih, jan diago jo. Bara sayua sakabek ko, Bu? 4.000, ah, bali 5.000. Ibu lah basadakah 1.000. Jan sampilik kariang ka urang miskin tu. Iya kan? Kaum muslimin, kumandan ambo, kalau kumandan di ambo karajo di PT Semen Padang, tu jauah gadang gajinyo dari ambo. Ado urang malam-malam tu, Pak, bajojo kacang goreng. Atu nan nyo cari ciek-ciek urang mah. Ah, induak samang ambo tu patroli malam. Ha. Bara kalau apak jua saabih-abih kacang ko dibali urang, bara apak dapek pitih? Iya kan? Nan saparo kacang ko, tu lai balabo ambo, cek. Saparo tajua, tu lah abih sadonyo, itu balabo, cek. Ah, bara dek apak tajua? Nyo kecek urang tu 150 kutiko tu, anyo bali di induak samang ambo ko 300. Kan ndak tangguang doa urang manjua kacang tu doh. Atau naiak jo pangkeknyo, kini lah direksinyo. Jadi jan sampilik kariang ndak. Basadakah tu jan 100. 100.000 ndak baa doh. Ha, pastinyo ganti dek Allah baliak. Taruih kumandan ambo tu, Pak, nyo borong kacang nan sasanggan tu, nyo bali duo kali lipek. Abih tu, jadi urang marasai-marasai manggaleh sayua tu jan diago jo. Nyo ago 3.000, bali 4.000. Nan ka tinggi bana lo indak tu, nyo ago 4.000, bali limo. Ambiak salah di amak baliaknyo. Ambiak salah di akak baliaknyo. Nyo urang miskin ko, Pak, di jalannyo se tahu awak. Di rawik wajahnyo tahu awak. Ambo yakin ibu-ibu nan datang ko, ko banyak pitih sado. Di mukonyo ambo caliak bakilek. Ha. Iya kan? Kan lai baisi kotak tadi. Ha, lai batambah kayo ibu bisuak. Iya kan? Sabab namo musajik awak ko Nurul Yakin. Nurul itu cahaya, yakin. Jadi, kalau hati kita bercahaya, disinari oleh amal-amal yang banyak tadi, kita akan semakin yakin. Dan yakin itu ada ainul yakin, ada hakul yakin. Ha. Iya kan? Kita lihat dengan mata yang yakin, kemudian hakul yakin, semakin yakin hati kita. Tidak ada bertemu di dunia ini orang yang pemurah yang jatuh bangkrut. Ndak ada. Iya kan? Ah, ayat nan ambo baco tadi itu kuat kaitannyo surek Ar-Ra'du tu jo pambangunan masjid. Awak kini datang basamo ko, ado dari musajik itu di Nagari Bungo jo, dari musala itu di Nagari Bungo jo. Kalau asli jamaah Musajik Nurul Yakin ko, ndak yakin ambo sarami ko. Iya kan? Nah, datang dari lain. Panuah jo musajik awak. Jadi kami baburuak sangko tadi lai bamaafkan. Ha, iya kan? Ndak ambo sorang sajo, Datuak iyo, Pak Datuak Sasunguik Ameh iyo. Baalah Allah mampatamuan awak ko. Nan ciek Datuak Batungkek Ameh, ciek si sunguiknyo ameh. Tapi ambo caliak sunguiknyo tu bauban sajo sadonyo, ndak ado ameh. Ya kan? Mungkin ka ambo baitu pulo, ma tungkek ameh tu. Ya kan? Ma tungkeknyo. Saya rasa tujuan niniak mamak awak dahulu magiah gala tu agak. Ambo ndak ria ko doh, ambo bagala Datuak Batungkek Ameh ko, samakin lamo samakin kuniang ameh ko. Samakin banyak urang maundang kapatang ko nan mari di Sydney. Ha. Alah pai ibu ka sinan? Jan baputa-puta di Mungo ko sajo, pailah ka Sydney tu. Ndak tangguang rancak palabuahannyo tu. Di Taluak Bayu ado palabuahan, tapi panuah di palastik, aianyo anyia. Di Sydney tu barasiah, ndak ado sarok di jalan, ndak ado sarok di lauik, aianyo ndak anyia. Masarakatnyo tertib, kalason oto ndak babunyi, sarok indak nampak. Ba mangko lai sampai Ustaz ka sinan, urang Minang di sinan rindu. Sewa pesawat se 8 juta, Bu. Kok ambo ka pai jo pensiun ambo baa tu? Pensiun ambo 2 juta 30 ribu nyo. Iya kan? Atau mangko urang pensiun ko bagabuang jo PDIP, ndak partai Mbak Mega tu doh, PDIP tu, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ado ambo lai tabaliak, penambahan daya ingat dan, nah, penambahan daya ingat, nah, dek acok basobo jo jamaah rami ko, ati ambo gadang, ndak pernah ambo stres. Ndak pernah. Mancaliak urang rami ko, pangana ambo, "Ya Allah, Engkau jadikan hati manusia tertarik untuk mendengarkan saya berbicara. Dari bukik inyo lah turun, ya Allah, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Kok di Sipangka baitu lo, ya Allah, sabalun ambo bararak naiak, balun ambo bararak duduak, sarok di laman lah nyo sapu, bananti jo pintu lah tabukak." Ah, tu dah tu pangurus ko arif lo mandanga kecek ayam. Pangurus musajik ko, taunyo jo kecek ayam, itu nan nyo amalan tadi. Ayam kalau sudah batalua kan ustad nyo imbau. Sudah kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak je lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, rupo pangurus iko lah tahu. Artinyo tu, iko talua den lah kalua, buek an teh talua untuak ustad, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Ah, tu, jolong ka tangah tadi abih ambo minum. Ah, itulah kalabiahan urang Minang. Alun takilek lah takalam, bulan lah sangkap 30, alun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Ikan tatilek jalo tibo, ah, tantu jantan batinonyo. Itu kalabiahan urang Minang. Labiah-labiah urang 50 Kota. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Karajonyo ndak banyak, namo dapek dinyo. Picayo ndak, Pak, urang 50 Kota ko karajo ndak banyak doh. Mutunyo tinggi. Bara ka gadangnyo aia Batang Agam tu, ah. Ndak urang Agam nan dapek doh. Apak siko, apak buek untuak mambangkik tanaga listrik, apak ilang kampuang duo dijadikan pangganang aia. Koto Panjang, iyo kan? Urang Agam punyo batang sajo. Tah tu Batang Agam, aianyo urang 50 Kota dapek. Nan mambuek sate danguang-danguang, ndak ado urang Pakumbuah ciek tu, tanyolah di ma sate danguang-danguang. Itu urang Bukiktinggi. Tapi nan dapek namo sia? Urang 50 Kota lah makan sate danguang-danguang lah. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ah, itu obatnyo urang Luak Nan Bonsu ko. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Dima tempat persinggahan duo pangulu nan gaek tu dulu? Di 50 ko. Ba mangko di Luhak 50 Kota nyo singgah, anak kamanakannyo turun 50 urang dari Luak Nan Tuo Tanah Data, mandi di Batang Agam, anyuik ciek, tingga 49 lai. Luak tu kurang, kurang 50 lai, 49 se tingga lai. Itulah nan kambang bataranak ayam kini. Tamasuak Datuak Pangeran. Ha, tapi hebatnyo nan kecek ambo satinggi ayam tu se pikirannyo Datuak ko. Kironyo jadi anggota DPR DPRD. Kini nyo mancari untuak bisa lai tingkat Sumatera Barat. Kalau kini kan 50 kota. Ambo ulang bapantun sakali lai di. Rancak nagari Bukik Gombak, talatak Masjid Nurul Yakin, kok lai ado nan di awak, manga dipiliah urang lain. Ha, kaum muslimin. Ambo ndak, ambo bapantun sajo nyo. Ndak ado nan lain. Lai sehat ibu-ibu, apak-apak? Apak-apak, ibu-ibu nan datang kini ingin masuak sarugo, masuak narako? Iyo bana. Ha, lah, ambo tarangan syaratnyo kalau ingin masuak. Nan partamo, syarat partamo lah ado di awak. Ah, tu, kito baagamo, urang Islam ko sajo banyak doso, kan barek ditimbang doso nanti tu. Tapi tatap masuak sarugo, pi transit dulu di narako. Batanyo ambo ciek lai, ingin transit di narako atau ingin lansuang ka sarugo? Transit pesawat se, Bu. Ambo diundang mangaji ka Kalimantan, 4 jam transit di Jakarta tu. Lah nyo agiah lo awak nasi gitu, ah. Ah, bosan jo awak lai. Hanya duduk di ruangan ber-AC yang indah, dikasih makan. Apolai transit di narako. Iya kan? Ah, jadi urang Islam nan barek doso, masuak narako dulu, nanti dikaluaan baliak. Tapi ambo doakan, mudah-mudahan apak-apak, ibu-ibu nan datang ko, lansuang se ka sarugo. Kali ndak ado nan bakicuah maisi kotak tadi? Ha? Lai sadonyo sato. Kami agak kurang pancarian kami, 1.000 nan ndak ba, 2.000 nan ndak ba. Tapi ikuik awak berpartisipasi. Iya kan? Malaikat baduo ciek-ciek awak. Jan ibu khawatir lo lai, kok indak ditulih nah di pangurus sedekah awak masuak kotak ko. Malaikat banyak dari awak. Awak kini 7 miliar di bumi ko. Kali duo malaikat, baranyo? 14 miliar. Ndak ka luponyo mancatat amal awak. Tamasuak, bari berhati-hatilah untuk berbuat dosa. Malaikat tidak akan pernah terkecoh mencatatnya. Nah, jadi awak sapakaik, Ristawardi ingin juo jo jamaah di ma sajo mandanga kaji, ambo ingin basobok jo jamaah ko baliak di sarugo. Nan paliang ambo arokan bana, salain dari mancaliak Allah dan malepas rindu dengan Nabi, ambo dahuluan mancaliak Allah dulu, di sarugo dapek mancaliak Allah nanti, dan bertemu dengan segala nabi, terutama Nabi Muhammad. Ah, nan ambo arokan nan katigo sudah tu. Ya Allah, bini ambo di sarugo nanti, bini ambo nan di dunia nan lah mati ko yo lah, ya Allah. Baitu itu minta ambo, bini ambo tu rancak, Bu. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi aluih-aluih putiah co bintang timua, daguaknyo labah tagantuang, bulu mato samuik baririang, rambuiknyo garitiang galak bapiciang. Tabayang tu dek ambo kini. Ambo ndak minta persetujuan apak doh, rancak manuruik ambo. Kalau ditanyo ka Datuak Pangeran, sia nan paliang rancak tu, bini den je. Salahnyo? Eh, ndak, kalau lah nampak lo bini urang nan rancak, tu tando ndak ka setia awak lai. Tando ka babuek doso tu, basalingkuh jo wanita lain. Doso nan ka batambah. Nah, jadi ibu-ibu nan datang ko, kok nyo tanyo dek urang, sia urang jontan nan paliang rancak? Siko laki-laki yo jontan namonyo. Hah? Ndak jantan ndak? Ndak jontan ndak? Nan ma nan batuka jo o ko kini ko, tunjuaklah. Makan ndak mokan ndak? Kalau panek, iyo ponek. Kalau pangek, iyo pongek. Kalau makan ndak? Tatap makan. Kalau babini, baboni, ndak? Oh, babini. Ndak sadonyo batuka jo o ko doh yo. Patuik paniang Japang ninyo. Urang Japang kan pernah manjajah awak. Masuaknyo ka kota Payakumbuah ko. Ibu-ibu ko ndak tahu bahaso urang Japang mungkin, ah, keceknyo, "Boli lawan." Ya kan? Nan nyo galeh di ibu ko kalamai bungkuih jo kalupak batuang. Kalau kini kan lah jo plastik kan. Japang disuruah bahaso Payakumbuah tu ndak pandainyo doh. Nyo tanyo jo basonyo, nyo angkek kalamai tu, ah. "Kore wa nan desu ka?" Iko kue a nan ibuk galeh ko, ko. Baso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibu-ibu urang Payakumbuah ko, "Ko kalamai ndak nan kore ko doh, Wan. Ko nan lombuik," kecek. Lambuik tu iyo lombuik. Ha, kareh iyo koreh. Lai nyambuang basonyo? Ndak nyambuang. Berang Japang ko bongihnyo. Ah, cek Japang ko, "Bagero," cek. Itulah berang mananyo, ah. Ibu ko ndak cameh kan? "Ndak bagulo doh, Wan, basoka," cek. Ai, iko lah kito kalau ndak mamahami bahaso urang. Jadi, kita semuanya, termasuk saya, ingin masuk surga. Ibu-ibu ingin ndak suami ibu nan di dunia ko jo di surga? Ha, kana manganaan awak. Kok ndak salat nyo kanaan. "Da, aden Uda jo laki den di sarugo, taatlah salat, Da." Ha, itu angkenyo, nan manantak salat suami. Apak-apak baitu pulo, dan itu tanggung jawab, Pak. Kalau istri bapak ndak salat, ndak ada bapak ajari, ndak ada bapak minta guru mengajari, walaupun bapak orang taat, nanti akan bapak pertanggungjawabkan di akhirat. Itulah bareknyo awak jadi suami. Maka suami dipanggil oleh Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Atun ko barek tangguang jawab awak kapalo rumah tangga ko, Pak. Ya kan? Kalau ibu-ibu tidak. Ha? Jadi ingatkan, kalau ingin suami kita yang itu juga. Cuma kami laki-laki, jan bingik ibu ndak? Bu, jan bingik ibu ka kami ndak? Kami laki-laki ko masuak sarugo nanti, kan lah babini basamo ambo, istri ambo diampunkan Allah, nyo ambo doaan taruih, Bu, istri ambo tu. Mudah-mudahan diampunan Allah nyo. Kalau ciri-cirinyo mati, itu nan dikecek Nabi basuo dinyo. Pertama saya lihat, ketika dia akan meninggal itu, keluarlah keringat di keningnya ini. Banyak sekali. Dan dia tidak ada mengeluh tu. Begitu saja. Ah, hilang lai. Jadi, kalau bapaluah tu kaniangnyo manggarinyik aluih-aluih, padahal nyo ndak karajo kareh, itu salah satu tanda-tandanya, kata Nabi, kematian baik. Ha, kan inyo bini ambo di sarugo nanti tu. Ambo mintak lo ka Allah, ambo takuik masuak narako, Bu. Ibu, Pak. Ha, kalau bagunjiang jo ibu, tando ndak takuik masuak narako tu. Iya kan? Ha, iya kan? Tapi kalau ndak bagunjiang lai, ado urang mambawa gunjiang tu, "Ni, Ni, lai takana di Uni awak pai baralek ka rumah urang tu, ah. Kan patang ko rasonyo ndak, Ni?" "Iyo." "Ha, lah lahia se cucunyo," cek. Ha, tu gunjiang namonyo tu. Ha, urang nan tak ingin bagunjiang nyo bitu sajo. Kan tadanga dinyo kecek kawan tadi tu. Tapi ndak nyo jawab. Tu sajo. Ah, tentu urang tadi ndak dilayani keceknyo tu, nyo pai lai. Maka ibu yang diam tadi ndak menanggapi, dan itu ndak disampaikan ke orang lain nanti, walaupun berita tu kita udah tahu, ya kan? Berarti kita ingin masuk. Tapi kalau dikomentari, iyo tu mah. Inyiaknyo sarupo itu lo parangai, kama lo aia tuturan ka pai lai ko indak ka cucunyo. Alah, lah sado marembet doso tu. Inyiaknyo nan dulu dikaji, padahal ndak basobok jo awak. Iya kan? Ha, itu. Itu salah satunyo mungkin ndak picayo Allah padusi ko jadi nabi, nyo pagunjiang. Ini ibu dan bapak-bapak. Lai ado padusi jadi nabi? Ndak ado, jadi lurah banyak. Jadi anggota DPR banyak, jadi camat banyak, karajo jadi kapalo bank banyak. Tapi jadi nabi ndak picayo Allah doh, Pak. Tu nan kaduo, padusi ko nyo bersolek. Ka pai mandanga kaji ko, ustad nan ka dicaliaknyo, awak babadak jo taba-taba. Iya kan? Iya kan? Nah, itu. Jadi, ibu-ibu, kok ka babadak taba-taba, kok ka digacuik baju tu jo parfum, suami ka pulang karajo. Ka pulang karajo nyo 15 minik lai, ibu lah mandi. Gigi nan balado tu digosok. Katiak nan busuak tu diagiah Rexona. Tu baju disuntik jo, dijanjang se suami baru lah itu je. Ndeh, harum na istri den. Ndak ka nyo tinggaan ibu tu. Jolong tibo di rumah, alun nyo bukak sapatu lai, ibu nyo cium sakali. Iko suak ka pai ka surau, ka pai baralek, ah, barancak am baju. Bataba am badak. Iya kan? Kemudian suami ka pulang, baun-baun kambiang, bapaluah, katiak busuak, gigi balado. Ah, siap-siaplah nyo pindah ka nan lain. Jadi, menghias diri ini sebaiknya untuk menyenangkan hati suami. Lah, menyenangkan hati suami itu amal salah satunya sebagai poin untuk masuk sorga. Orang yang akan isi sorga itu adalah mar'atus salihah, yang jadi istri seorang suami yang patuh kepada suaminya. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu, awak kini ko manga namonyo silaturahim atau membina ukhuwah Islamiyah. Kenapa ini harus dibina? Karena manusia ini ndak bisa hidup sendiri. Ya kan? Jadi, kalau ado nan bujang mambaco doa Nabi Ibrahim tu salah, Pak. Bab itu, nyo alun basilaturahmi, lai alun babini. Kalau silaturahmi tu dari ciek awak jadi duo. Atau mano? Jadi kalau anak bujang, darah aia matonyo, ah, keceknyo ka Allah, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Sampai darah aia matonyo ndak ka dapek tu. Karano bini ndak ado. Jadi, kok ka maco doa Nabi Ibrahim tu babini dulu. Jadi, bersilaturahmi baru kita kerja sama. Kerja sama itu yang mendatangkan hasil. Ibu, kalau ciek se tunjuak ko baga. Nyo manunjuak urang sapandainyo. Kalau ciek se jari tangah, tempangnyo, karano nyo tinggi dari tunjuak. Kalau ciek se jari manih, nyo gilo mamasang cincin, berhias. Ya kan? Kalau kalingkiang berjuang sendiri, hanyo bisa mangaluan cik iduang, cik telingo. Tapi kalau dia begini, tangkai pangkua nyo pacik, tangkai arik nyo kacik, tangkai katam nyo pacik, bajak jawi nyo pacik. Karano nyo basa, ah, ini pentingnya silaturahim. Jadi, kedatangan kita sekarang ini bersilaturahim, membina kasih sayang di antara kita. Labiah-labiah awak samo urang Kecamatan Luak, samo Kabupaten 50 Kota. Ambo se datang, dek ibu-ibu lah maliek di YouTube, tu gadang ati ibu tadi kan. Lah, iyo datang jo Ustaz Kalera ko ka kampuang awak mah. Itu saindak-indaknyo kecek ibu. Atu batambah doa ambo. Doa ibu, "Ya Allah, sehat jolah Ustaz Kalera tu, ya Allah. Panjangnyo umuanyo, datangnyo baliak." Ambo yakin, kalau ibu-ibu tidak pernah melihat saya di HP, ibu-ibu ndak akan seramai ini datang. Itulah yang ditakdirkan Allah kepada saya, usia saya sudah tua. Maso mubaligh muda dulu lah, jo kopi kumpuah, pilah mau kecek, di Labuah Silang, cek, Masjid Istiqlal, Masjid Muslimin, cek, di pasa. Nan ka pelosok-pelosok kan ndak ado. Tapi nan namonyo HP, ado paket, ado sinyal, ya kan? Tu bisa ditonton di ma sajo. Di Mahek tu, Bu, ah, lalu rimbo sajo, susah jalannyo. Ah, kecek urang nan mambawa ambo tu, nyo tingga di Padang, nyo bengkel las, Pak. Kalau ambo kecek jalan mode ko, Pak, ndak amuah Pak pai doh. Iya kan? Babayo jalannyo. Tapi kini dari, ya, namonyo sana tu. Talang Maua. Atau tantara kini bakarajo bari masuk desa, manarah bukik tu, mambor. Kalau bisa nanti itu salasai, Ndak usah malalui jalan babayo tu awak ka Mahek lai. Iya kan? Tembus jalan baru, kito doakan yo. Buliah mudah transpor. Nah, dari apo? Dari simpang Kecamatan Pangkalan Koto Baru, itu dibuek lo jalan kini untuk tembus ka Pasaman, jalan mamotong. Karano di baliak itu, ya kan, sesudah tu tembus ka Pasaman ka Nagari Rao. Ha, kito doakan. Jadi kalau jalan sudah siap, mudah transpor. Itu ka dikabulkan dek Allah tu mah, Pak, Bu. Karano nanti urang Mungo ko pasti bisa salat ka Masjid Aqsa di Palestina. Baa mangko itu Nabi lah mangecek, Pak. Nanti Israel nan kejam tu ka kalah, Pak. Nabi mangecek 14 abad nan lalu. Ya kan? Nanti setelah Israel itu kalah, itu ndak ada agama di dunia ini selain dari, nah, jadi ciek se khilafah Islamiyah seluruh dunia, agama lain sudah habis. Allah menegakkan Islam kembali. Karena itu yang agama dari Allah. Ha. Ketika itu bukan sekedar Islam satu agama di dunia, seluruh umat Islam kaya raya. Ndak ado nan bisa manarimo zakat lai, manarimo bantuan, karano sadonyo kayo. Misalnyo ibu-ibu nan lah batamu jo ambo kini ko, samo-samo iduik awak di zaman tu nanti, alun mati awak lai tu misalnyo. Datanglah perwakilan ibu-ibu dari Mungo ko 10 urang ka rumah ambo ka Limo Manih. Tibo sinan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma rumah Ustaz Ristawardi?" Tu ah, cek urang. Urang nan mangecek tu jauah. "Itu rumah Ustaz Ristawardi?" "Iyo, komplek tu nyo bali sadonyo, nyo buek rumah dari ameh." Ya kan? Inyo sorang se tingga jo anak cucunyo sinan lai. Ah, tu lah naiak ibu, tibo di ateh rumah ambo tu, ibu mangango se, ambo ka tangan aia ndak ibu minum. Ah, kaba, Bu, kami ko dari Mungo, Ustaz. Ingin untuk bazakat ka Ustaz, iya kan? 2 triliun kilo ameh. Tu oto kami mambawo. Bu, kalau ibu caliak rumah ambo baru ko, itu tigo kali lipek zakat ibu tu. Labiah kekayaan ambo dari itu. Ambo ndak narimo zakat doh, Bu. Ibu bawolah baliak ka Mungo. Ah, itu kaadaan urang kutiko tu. Kayo sadonyo, ndak ado urang manggaleh martabak di Kubang lai. Lah ka? Ah, kalau co itu kayo, sampai ndak awak ka Palestina? Sampai. Kini ko mangko ndak sampai, kan dek sayok sentiang saganyo. Sayok sentiang baa tabang ka tinggi. Sadangkan padi tu nan baisi, iyo lai marunduak ka bawah, nan ampo mancorongak ka ateh, tapi nan baisi ko lah disabik urang, tingga nan ampo se lai. Sayok sentiang tabang maradai. Acu itu iduik awak banyak kini. Anyo buek pantun di urang Pakumbuah ko. Sari kayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah. Kok lai kayo mukasuik sampai, kok bansaik karam di tangah. Ado ndak ibu nan kamari tadi jo oto Alphard? Ado? Ndak ado doh? Ha, tu tandonyo bansaik. Kalau kayo oto Alphard mah. Ambo mangaji di Sydney tu, ah, turun dari kapa tabang, japuik urang awak tu jo oto Alphard. Ya kan, lah baitu se ambo di dalam, ndak sakadar rancak doh, harum oto tu. Sakali tu baru ambo naiak tu. Ya kan? Pai lo mangaji ka Jawa Timur, dijapuik urang jo sedan Mercy. Ya kan? Alhamdulillah. Tabali ndak dek ambo, pi naiak pernah. Atu. Ya kan? Jadi mudah-mudahan kita kaum muslimin, tapi ambo raso kok jo awak nan kini ko, ah, ndak ka basobok maso itu doh. Namun demikian, walaupun ndak basobok dek awak, semoga kita mati semuanya husnul khatimah. Tapi jan lupo, gabuangkan silaturahim ko taruih. Kok ado lo beko ustaz lain mangaji di musajik lain di kanagarian babeda lo, datang lo awak dari siko samo-samo ka sinan. Iya kan? Jadi, semakin bapak-bapak, ibu-ibu akan erat persaudaraan kita. Orang yang membina silaturahim itu, itu salah satunya poin untuk bisa masuk surga. Namanya silaturahmi. Dengan Allah apa? Salat. Ya kan? Mengabdikan diri kepada Allah. Salat. Dengan kita sama manusia, silaturahmi. Dengan Allah, salat. Komunikasi langsung. Nah, yang kedua, orang yang akan masuk surga itu lagi, wa yakhsyauna rabbahum. Dia amat takut melanggar perintah Allah. Kenapa? Allah itu apa saja pekerjaan melawannya, walaupun disembunyikan, dia tahu. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyul. Mawasi nan baiak, mawasi nan buruak, mawasi urang nan taat, mawasi urang yang durako, Allah ndak perlu bantuan. Wa huwal aliyul. Sebesar biji zarah pun kita berbuat kejahatan, itu ndak bisa Allah ditipu. Jadi rasa takut kepada Allah itulah yang membuat kita terhindar dari segala macam tindak kejahatan. Kalau jahek awak, Bu, akhirnyo awak taniayo jo. Picayo ndak, Ibu? Binalu, di ma inggoknyo? Di rantiang jeruk, di rantiang limau, kandak di rantiang pokat. Jolongnyo nyo subur inggok sinan tu, nyo manompang. Dek pokat jo limau nyo tarimo se. Takalo bamulo inggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah di bawah naiak, samalam diagiah lapiak, lah lapa diagiah nasi. Tapi dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun. Urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akia kato kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, kalah lah limau dek binalu, mati limau tu. Kalau limau lah mati, tu ureknyo ndak dapek suplai makanan lai, akianyo binalu tu sato lo mati. Jadi, bagaimanapun kita dibiarkan oleh Allah berbuat kejahatan, pada suatu saat kita akan terjerat juga sama dengan binalu mambunuah limau. Binalu tu ka mati. Ya. Jadi, banyaklah awak babuek baiak di dunia. Untuak babuek baiak tu, a nan ka ditiru, Pak Ustaz, batang anau. Ambo pernah sasudah mangaji di Halaban, dijapuik ado urang Lintau. Tu lalu ka ateh puncak Pato. Minuman di sinan teh talua niro. Niro campuanyo, ndak bagi gulo lai. Baa mangko banyak niro di puncak Pato tu? Sinan banyak anau. Anau tu lai ditanam urang? Indak, Pak, tumbuah sorang. Caliak dek apak, batang anau tumbuah ndak rago, ka ditanam gadang ndak usah, ka dipupuak barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo ndak? Sagu anau tu a nan tak bisa dibuek. Ado kalamai nan manggegek-gegek tu, ah. Bagiah karambia di ateh. Ha, a namonyo tu? Ha, tu ah. Iya kan? Kalau lah habih sagunyo, tabuang ruyuangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah miang nan tumbuah di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Ndak ado nan tabuang anau tu ciek juo doh, Pak. Itu nan ka ditiru dalam iduik. Iya kan? Cubo ibu ulang nan den baco tu baliak. Lai dapek? Tapi kalau ibu tanyo, beko di jalan mah ndak takana lah tu. Nyo mangaji ko samo jo oto solar. Jolong tu, masin tu, co iduik co indak teh. Biko kalau lah angeknyo, tu kancang sorang se gas. Habis tu, itu perlu latihan. Iko namonyo latihan badomino, se ndak ado manfaat. Ni bapak-bapak. Kan? Sudah sumbayang Isya badomino jo, umua lah 75. Sadang baitu tu, tibo malaikat maut nyo karate, bisuak tu, ah, ah, ah. Bahaso anu tadi, mati sadang badomino je. Alai rancak danganyo. Nan buruak nan mati sadang bakoa. Ya kan? Nan buruak lo dari tu lai sadang manyorak anjiang baburu. Lupak, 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 rabah mati. Nyo kan anjiang ko macam-macam lah namonyo. Ado anjiang kumbang, ado anjiang lupak. Ya kan? Ibu. Oh, Bu. Kito lanjutin saketek lai. Syarat masuak sarugo lai, nan ibu bayia sabanta ko. Wa anfaqu mimma. Andai ambo iko nan tertarik nak jo bahaso Allah. Cuitu Allah tu panyayangnyo ka awak. Infak tu ndak sadonyo nyo suruah dek Allah tu, kan ado lo untuak balanjo awak. Wa mimma, sebahagian rezeki yang kamu dapat, sebahagian engkau infakkanlah. Sebab kalau semuanya, apa belanja kita? Jadi sebagian. Allah tahu tu. Ada kamu yang masih berumur 45 tahun, anakmu sudah ada yang tamat kuliah, karena kamu dulu ndak kuliah, dinikahkan oleh ibumu dan ayahmu ketika umur 19 tahun. Setahun engkau sudah punya anak, ketika umur engkau belum sampai 40, 39 tahun, anakmu sudah selesai pula kuliah dan sudah dapat pekerjaan. Dia akan bersuami. Kamu membutuhkan biaya untuk itu, maka sebahagian saja hartamu itu kamu, sabab ado baban tangguang jawab. Kalau sarupo ambo kini kan ndak, Bu, nan tangguang jawab wajib ndak ado lai dari ambo. Iya kan? Jadi kalau ustaz dapek rasaki, Pak, iya kan? Kok ka ambo kecekan lo ibu-ibu, bapak-bapak, kok ria lo ambo. Masih banyak orang yang berhak menerima. Iya kan? Ha, begitu. Termasuk juga kaum muslimin ke rumah ibadah. Tapi satahu ambo, satiok nan kito kaluaan, nyo ganti dek Allah ni. Nyo ganti dek Allah ni. Kini walaupun ndak datangnyo, tadi datangnyo di apo? Di ulang tahun Kota Payakumbuah tadi, anu, travel umrah ko, Bonita namonyo. Ya kan? Bonita Umrah. Itu ado perwakilannyo di Banduang, ado di Jakarta, ado di Padang, ado di Bukittinggi, ado di Payakumbuah. Tadinyo datang ka sinan, tapi ndak buliah promosi-promosi sinan tu tadi. Nah, kini ambo sampaikan, walaupun urang Bonita tu ndak datang, ba mangko ingin ambo manyampaikan. Nah, babarapo bulan nan lalu, ya kan, nyo mamfasilitasi ambo wirid ka Jakarta. Ah, katonyo, "Buya, kami pasang baliho Buya ko sagadang baliho caleg ko di kantua kami, baa?" Pasanglah, cek ambo. Ruponyo dek nyo pasang itu, urang nan manonton YouTube, ya kan, tu nampak dinyo baliho ambo sinan. Ha, ya kan? Jadi sajak dipasang tu, banyaklah urang datang ka sinan mandaftar untuak umrah jo Bonita ko. Ha, dek banyaknyo urang datang, nyo bao ambo bisuak. Tanggal 10, ndak ado biaya dari ambo doh. Nyo bao se ambo. Ha, tu. Ha. Kalau ado apak-apak, ibu-ibu nan ka bagabuang jo Bonita tu, kalau tanggal 10 bisuak barangkek samo jo ambo, tu lah kasip. Ha, kok ado nan ka tibo gai, perwakilannyo ado di Payakumbuah ko. Ya kan? Ado perwakilannyo di Payakumbuah. Tu Bonita, om. Dahulu Bonita ko satau ibu an. Pabrik aleh kasua. Apa sih ado ibu mamakai? Mungkin lah dapek lo anak di ibu cek di ateh kasua tu. Bonita aleh kasua. Akhirnyo jadi travel umrah. Iya kan? Nah, jadi kaum muslimin, para jamaah, kalau kito tadi baniaik, "Ya Allah, kami mainfakkan sabagian arato kami, baik dengan terang-terangan maupun dengan sembunyi-sembunyi, untuk membantu pengurus melunasi hutang pembuatan kubah karena Engkau, ya Allah." Itu bukan pahala saja yang akan dapat, akan diganti oleh Allah dengan uang kembali. Dan puncaknya nanti orang pemurah masuk, apa mangko itu? Ambo bacoan hadisnyo yo. Mamanjek basinggarik, mancancang baalasan. Innas sakhiya qaribum minallah. Orang yang pemurah dekat dengan Allah. Wa qaribum minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribum minal jannah, dekat dengan surga. Wa ba'idum minan nar, jauh dari neraka. Ha, kabaliakannyo lai. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idum minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idum minal jannah, jauh dari sarugo. Wa qaribum minan nar, dakek jo nara. Ha, jadi jangan jadi orang kikir. Kikir lai tahu, Ibu? Di mudiak di kampuang ambo kikia namonyo. Nah, nan kikia tu lai tahu. Ado basi bulek sapanjang wa kasek. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Ha, tu nan kikia tu. Manarimo amuah, mangaluan payah. Ha, tu kikia namonyo. Jan jadi urang kikia ndak? Batanyo ambo sakali lai buliah? Lai sadonyo maisi kotak tadi? Alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah jamaah ko, ya Allah. Sarugo Firdaus dapek dinyo, ya Allah. Batamu jo Nabi Muhammad nanti, ya Allah. Nyo doa pulo Ustaz Ristawardi batamu jo inyo, ya Allah. Amin. Ah, lai ndak takana di den kaji. Ah, lai takana liak. Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Kalau ingin masuk surga, bang, ku tambah kalakang jo gereja. Koko barek ko, tapi kalau amuah awak rancak bana. Membalas kejahatan dengan keburukan. Koko barek sabananyo ko, Bu. Iya kan? Dibaleh nan buruak jo nan baiak, kan bodoh nah awak tu. Dalam agamo itu nan rancak. Ado urang co itu, Ustaz? Ado. Ambo curito, ciek curito sajo. Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan bakanaian ati jo istri menteri namonyo Zulekha. Bakanaian ati. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Istri menteri tu kanai ati ka Yusuf. Yusuf itu lo, sabab ibu tu rancak, Yusuf ganteng. Urang ganteng kanai ati ka urang rancak kan biaso tu nyo. Iko bantuak baliang kanai ati lo ka urang rancak tu ndak katuju dinyo dah. Ya kan? Ini bapak. Sadang konsen sajo baliang patahnyo dipasang tu. Nah, tapi awak ko lah nyo jodohan dek Allah, Pak. Ambo kecek etek ambo dulu, Di, panggilan ambo kan si Adi, alias Buyuang Sabalah. Adi alias Buyuang, baitu, talingo ambo ketek sabalah. Ya kan? Cuma ibu takicuah dulu. Kutiko tahun 70-an tu, itu rambuik anak mudo kan panjang. Sarawanyo cubrai, lapang ka bawah talangannyo, nyo sapu tanah. Ah, sarawa cubrai namonyo. Abuak pan. Jadi, kutiko kami basidang di Indaruang ka nikah, sidang perusahaan tu, abuak ambo panjang, ndak nampak ni. Kutiko rambuik lah pendek, ambo lah gaek ko, baru nampak ni. Lah limo anak, baru nampak ni. Iyo, Bu. Sabab kutiko tu abuak ambo lah sarupo iko kini, ya. Ya kan? Tu nampak sadonyo, caliak. Ha. Ya kan? Abuak ko lah samakin tipih, uban lah banyak, anak SMA ndak amuah bauda ka ambo lai. Kalau pulang ambo kampuang, anak SMA tu, "Bilo pulang, Nyiak?" Sabab lah gaek. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, lah pendek rambuik ambo, lah limo lo anak, umua 2 bulan anak ambo nomor 5, nampak dinyo. Kok tahu den uda gadang ketek talingo sabalah ko ndak amuah ni. Lah talonsong anak limo tu, baa. Kan dipangan. Kok ketek talingo, kok gadang iduang, kok bauban rambuik, kan nyo ubah dek Allah nanti di dalam sarugo. Ndak ada orang tua dalam surga itu, Pak. Semua kita kembali muda. Bapak berumur 25 tahun, tubuh tinggi, bara 65 hasta. Samo jo 50 meter labiah, kulik putiah rancak, umua sekitar 25, giginyo ganti jo gigi asli dek Allah baliak, ndak ado batuak-batuak, ndak ado asam urek, ndak ado darah tinggi, ndak ado rematik. Tu di sarugo tu nanti, semuanya kita terima serba utuh kembali. Nah. Urang itam ko ndak ado, jadi nan itam ko saba sajolah, nanti di sarugo putiah. Ya kan? Urang itam ko di narako banyak nanti. Di sarugo, ibu-ibu baa, kami baa, Pak Ustaz, kami ibu-ibu ko baa, Pak Ustaz. Nah, mancaliak se kamari, Ibu. Ibu kan lah acok mancaliak anak ketek tu mah. Kamari mancaliak. Ibu-ibu, ko ambo manarang ni ko, supayo ibu labiah yakin. Awak mangaji di Musajik Nurul Yakin. Ibu-ibu babaliak wajah umua 19. Iya kan? Ah, coba bayangan anak gadih ibu umua 19 bantuak sia nyo kini. Ah, bantuak itu ibu di sarugo baliak. Tinggi 45 meter, kulik putiah sarupo Siti Hawa. Nan itam-itam India ko saba sajolah. Nanti di sarugo putiah. Ya kan? Jadi, ndak ada orang sakit-sakitan. Kecek ibu ado urang maunjua-unjua sarupo si kini ko? Ndak ado. Sabab lutuiknyo ndak sakik. Kurisi ameh, meja ameh, tampek manyanduak nasi, ya, ameh. Ndak galang sinan ameh sinan. Ado nan batanyo, lai ndak dirampok urang tu, Ustaz, tampek lalok ge ameh. Urang tukang rampok tu lah marasai dalam narako, ndak bisa kalua lai. Ndak bisa. Jadi, paliang aman iduik ko nanti di sarugo. Di dunia ko ado se musibah. Di sarugo nanti aman. Nah, kita lanjut. Balehlah nan elok jo nan. Jadi, dipagunjiangan urang lah Nabi Yusuf jo Zulekha ko. Tu malunyo. Padahal nyo sakadar kanai atinyo, Bu. Diingekan Yusuf ko dek Allah. Sudah Yusuf diingekan Allah, Yusuf ko mamparingekan ibu ko. Bu, ibu kan basuami, karajo awak ko salah mah, Bu. Ndak patuik ambo kanai ati ka ibu doh, ibu kanai ati ka ambo, sabab ibu basuami. Ah, bapantunlah Yusuf ko. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Payokumbuah. Luruihlah jalan Payokumbuah, baranti di Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, kecek Yusuf. Ya kan? Nyo jawek di Zulekha, "Pabilo lauik ka kariang ko, Suih?" Laki den kan ndak di rumah doh, ado kesempatan di awak. Kok Yusuf nan kini tu, Pak, nyo sanduak gulai abuih tu. Tapi ko dek Yusuf calon rasul, nyo diingekan dek Allah, lari nyo ka pintu, nyo kaja dek Zulekha. Tapacik bajunyo di lakang, suaminyo tibo. Suami ko lah badatak jo atinyo, tapi urang ko urang tuo bapangalaman nampaknyo. Nyo galak manih se. "Baa mangko kaja-kaja na kalian? Kompor sia nan maledak?" Nyo kompor bininyo nan maledak. Ni bapak-bapak. Ya kan? Hanyo pitanah lah Yusuf ko. Akhirnya kabar ini menjadi gunjingan orang banyak. Malulah ibu ko, awak istri menteri, kanai ati ka anak angkek, walaupun umua ndak bara babeda. Ha. Nyo mudo bini menteri tu. 4 tahun tuonyo dari Yusuf nyo. Rancak ibu tu. Ndak ado urang di Munggo ko sarancak itu tu. Iyo, lah bara ambo caliak jak tadi, ado sarancak itu. Kok indak, ambo indak lah mancaliak Zulekha tu. Cuma kaba di Al-Quran sajo. Al-Quran mangabakan nyo sangaik cantik. Dah, kok kito tangkok-i urang nan mampagunjiang nan ambo ko baa? Kecek suaminyo, nan buruak jan dibaleh jo nan buruak. Nyo lah talanjur mampagunjiang awak, ndak bisa tu doh lai. Supayo nak barubah parangainyo, undang nyo makan pulang, buek samba nan lamak. Jadi, ibu kalau ado dipagunjiangan urang, undang urang tu pulang makan ka rumah. Bak buek pongek lapuak sarupo di situ, di tujuah nan lunak tu cubadaknyo. Iyo kan? Itulah hebatnyo urang Payakumbuah ko, cubadak sakareh tu lunak ni. Iyo kan? Sadang jatuah se balubang tanah dek cubadak tu. Nah, tapi dek urang Payakumbuah nyo buek lunak, lamak rasonyo. Sayang ambo ndak dapek bini urang Payakumbuah ko tu. Tu ka baa nyo lai. Nyo godohan di amak jo anak mamak, iyo kan? Sakutulah nyo tingga lo ambo tu baa lai. Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Lai. Bialah den tunjuakan. Iko paubek-ubek ati nan rusuah. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro. Tamanuang badan jago lalok. Dicaliak suok jo kida, Bu, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo badoakan. Ndak ibo ibu dorang kamatian bini ko? Manangih le, Bu. Ustaz ko santiang basandiwara ke ko, maaf. Tapi nan jaleh, Pak, cubolah dapek kamatian bini. Ambo ko ndak diimbau-imbau urang mangaji, ko tu manuang-nuang sajo di rumah. Alapang pinggang sarawa tu sakik-sakik mati lai. Hanyo imbau jo dek datuak ko. Ya kan? Nyo bawo makan nan lamak-lamak, ka pulang nyo agiah talua ayam. Iyo, kan? Ah, sehat jo urang gaek ko. Makan talua tu taruih. Ya kan? Karano mangaji di Alam Panjang tu, nyo agiah lo bawang dek urang. Siko aku lah nyo agiah dek urang tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kita lanjut ya. Sudah tu alai urang nan ka masuak sarugo tu. Jadi, dek Ibu Zulekha tu, nyo pacik kecek suaminyo tu, nyo undang ibu-ibu ko pulang, nyo agiah makan. Ambo lansuang carito ko saketek lai, lah nak, Pak? Ruponyo makanan ko padeh. Tu bitu-bitu, ah. Lai ado ubek padeh, Bu? Lai, cek Zulekha ko. Nyo bagi dek anak buahnyo apel cek sorang nan gadang-gadang masak. Nyo agiah lo pisau cek sorang nak capek mangubak. Sadang ibu-ibu tu asik mangubak, Yusuf ko dijapuik, dipakai rancak-rancak, disuruah malinteh dakek ibu-ibu tu. Bajalan nyo lambek-lambek, mancaliak nyo ka ibu-ibu tu. Baitu Yusuf tu lalu, falamma ra'ainahu, tatkala marata mereka ibu-ibu tu, 18 banyaknyo ibu-ibu tu, sadang mangubak buah-buahan ka 18-nyo. Nampak dinyo Yusuf lalu, falamma ra'ainahu, maka tatkala mata mereka melihat Yusuf, langsung berdiri, akbarnahu, gadang angoknyo. Akibatnya, wa qatta'na aidiyahunna, memotong mereka akan jari mereka. Indak buah-buahan tadi lai doh. Putuih jari tu ka bawah, indak taraso sakiknyo. Apalah gagah Yusuf tu. Kusuak mancaliak Yusuf tu. Mangecek jo lai, "Ma haza basyaran?" Iyo manusia sagagah ko ko. "Illa malakun karim," ko malaikat ko mah. Yo sawana gagah Yusuf tu. Kini awak sadang mangubak durian, lalu laki-laki ganteng. Lai tasaik tangan awak? Ganteng sorang se lai nyo kan? Nah, dah itu. Jadi bahaso Arab tu banyak jadi bahaso awak. Kan ado urang main tenis, Pak, nyo pakai sarawa singkek, Tu namonyo kan sarawa kotok. Itu dari bahaso Arab, Pak. Sarawa kotok. Qaf, to, ain. Qaf, to, ain. Kotok. Sarawa sakarek artinyo. Sarawa kotok. Ado urang awak nyo tuka jo o, sarawa kotok. Jadi, banyak bahaso Arab jadi bahaso awak. Kalah putuih tangan tu, alunnyo sadar lai, Ibu Zalika ko mangajuik lai, "Bu!" "Iyo," kecek ibu-ibu ko. "Alun sampai, Ibu, 5 minik mancaliak anak angkek ambo do, putuih jari ibu, ndak tahu ibu." Baru mancaliak tu, kiro ka lapan, kok sorang kan nan situ ndak baa do, 18 urang tu ndak bajari ciek lai. Hanyo agiah dek Ibu Zalika ko betadin ciek sorang. Ubeklah tangan ibu. Ibu lah ambo maafkan. Bisuak ko jan ibu tambah-tambah curito. Aden kanai ati ka anak angkek ko iyo. Karano nyo kanai ati lo ka aden. Jadi bitu ah. Ndak aden sorang se nan gilo doh. Inyo nyo tarimo lo cinto den. Jadi panggang babaliak, sipek babulak, tabang batimbalan. Tapuak ndak sabalah tangan. Tapi curito ibu, seakan-akan kami lah berzina, mamburuakan kami. Akhirnya ibu-ibu tadi minta, atau manga namonyo dalam ayat tadi, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Kalau ingin masuk surugo, balehlah nan buruak jo nan baiak. Jadi kalau ado apak urang partai, dihino dek urang partai lain, jan mandandam lo awak. Ndak paralu doh, damai se awak. Allah nan ka mambalehan urang tu, Pak. Allah pasti dibaleh dek Allah. Atau ado baliho apak dicabiak dek urang. Saba se lah awak, buek se baliho baru baliak. Ya kan? Nyo bakecek datuak tadi, samakin dakek pangilu, samakin naiak tensi urang ko. Ah, kita redam dengan sabar. Ah, itulah yang terakhir. Orang yang akan masuk surga, jannatu adnin yadkhulunaha bima salamun alaikum bima sabartum. Urang nan ka masuak sarugo tu adalah orang yang sabar menerima cobaan. Ah, itulah curito kito sore ko. Kami ka pai lo jo datuak lai ka musajik lain, sinan sudah asar pulo. Nah. Kan yo payah jo ustaz ko, tapi lai diagiah dek Allah, suaro ko ndak abih doh. Doanyo ambo iduik jo baru yo, Bu. Ka Malaysia, ka pai ka Inggris, banyak lai. Ndak ka Payakumbuah ko sajo. Ha. Dari Inggris manalepon jo urang. "Buya, ko kami kesatuan urang Minang di Inggris sadang mandanga YouTube Buya ko, ah. Lai bisa kami maundang Buya kamari? Kalau bajalan indak jo ka batabang lai," jar. Urang Australia ko baitunyo sari mah. Kironyo balian tiket ka Patabang. "Bara tiket ko ciek, Pak?" jar. "Kiro 8 juta." Dibawo lo anak ciek 16 juta, ka maha tu. Tapi dek nyo ingin awak datang ka sinan, nyo fasilitasi. Ya kan? Tapi kalau ka Payakumbuah ko lai ndak gadang nah datuak masiang tu. Ya kan? Nyo lai ndak sajauah ka Australia. Tu alhamdulillah. Ambo doaan datuak ko masuak sarugo. Semua masjid yang saya kunjungi di Halaban, Lareh Sago Halaban, sampai ka Situjuah, taruih kamari, beliaulah yang beringan tangan untuk menyandang segala dana keperluan dari mengadakan tabligh akbar ini. Kito doakan cito-cito beliau dikabulkan dek Allah, bisa-bisa beliau naiak bisuak ka DPRD tingkat 1 Sumbar. Amin ya rabbal alamin. Tu ndak kampanye ka itu doh. Mandoakan inyo supayo disampaian Allah ka sinan. Kan ndak baa tu doh. Kemudian kito doakan pemilu ko aman, adil, jujur, terkendali. Dan kita doakan negeri kita ini selamat, terpilih pemimpin yang baik. Amin. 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 Ambo mandoa satunyo. Ya kan? Nah, tu tasarah ka apak lah tu. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.